Buenas, mi nombre es Virginia María Meléndez Mesa y yo les vengo a hablar sobre el bosque perennifolio, conocido también como bosque tropical, selva siempre verde y selva alta perennifolia. Es el ecosistema terrestre de mayor biodiversidad en el mundo, ya que en 1 km² puede tener más especies de plantas y animales. Sus características. Primero, es la más importante gracias a su clima de tipo cálido y húmedo. Su temporada sin lluvia es muy corta o casi inexistente. Otra característica es su temperatura varía entre 20 a 26 grados. Bueno, le voy a hablar también sobre el clima. Es un elemento preponderante en la formación de los biomas. El calor, la luz solar y húmeda son los elementos fundamentales para él. Los animales adoptan diferentes características de acuerdo al clima en que viven y también de acuerdo a la vegetación de la zona. Bueno, también les voy a hablar sobre la fauna. Los animales selváticos viven en los distintos estratos o fajas de vegetación, adaptados a sus características. Las aves de presa anidan en las copas de los árboles. Por debajo de ellas se encuentran los monos y los loros y los tucanes, que a nivel del suelo viven las serpientes, los jabalines, los lagartos, los sapos y las ranas. Algunos también se trepan en los árboles y algunos también se arrastran. Los que se trepan en los árboles son las hormigas, los saltamontes y otros animales de gran tamaño. Muchas gracias.